Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Mi rumannan i amigunan tur ku ta sintonisá nos awenochi, mi ta Fernan Kuidama. Ta un plaser pa mi pa awenochi mi tin e privilegio, oportunidat pa nos por kompartí, repasá e di tres kapítulo di e buki Servisio Kristian. E kapítulo aki lo bai papia ku nos di e kondishonnan ku ta prevalesé meimei di e pueblo di Dios. I mi ke kuminsá bisa ku ora e menshoná meimei di e pueblo di Dios, E ta referí ku ta prevalesé meimei di henter e pueblo òf meimei di nos tur. Ku otro palabra, e kapítulo aki ta papia na kurason di kada un di nos. No importá ki funshon bo tin den iglesia, loke e kapítulo aki ta papia di dje, e ta toka na bo tambe. Kondishonnan ku ta prevalesé meimei di e pueblo di Dios. Nos a ban para ketu, nos a ban mira algun di e kondishonnan ku e kapítulo aki ta papia di djele. Nos a bai lesa algun di e sitanan ku personalmente a masaka ku mi ta kere ta importante mi por kompartié ku bo, komentá riba djele. I dje manera aki nos a bai ta avansando den nos estudio awenochi. Kondishonnan ku ta prevalesé meimei di e pueblo di Dios. Ora ku nos a studia, nos a lesa den e di tres kapítulo, E promé parti ku e kapítulo aki ta menshoná nos ta e falta di spiritu misionero. Hopi ta esnan ku ta profesá di ta siguidornan di Kristu i nan ta nan no ta sinti mas ku e mundu e preokupashon pa e almanan. E deseonan di bista, e arogansia di bida, E amor pa show, pa broma, e amor pa komunidat ta separá nan di ta kristiannan profeso, kristiannan ku ta profesá di ta yunan di Dios. I e spiritu misionero ta eksistí solamente den algun poko di nan. E sita aki ta kuminsá bisa nos ku aktualmente tin un nesesidat grandi meimei di nos di e spiritu misionero. E spiritu ku mester biba den nos. E spiritu ku tabata biba den nos Señor Jesucristo ku ora ku nos lesa e evangelionan, nos lesa Palabra di Dios, nos ta mira kon Hesus tabata bai tur kaminda. Hesus tabata pasa di un pueblo pa otro pa prediká e evangelio. Hesus tabata pasa di un pueblo pa otro pa hendenan di e Reino di Dios, pa siña e hendenan dje plan di salbashon. I ta e spiritu aki ku tabata biba den Hesus, i despues tabata biba den su apòstelnan, den su disipelnan, mester ta e mesun spiritu ku mester ta bibando den nos awe tambe. Pero lamentablemente nos, si nos ta sinsero ku nos mes, nos ta nota ku e spiritu aki, Si e ta ei presente, e ta ei presente den un grupo chikitu di miembronan di iglesia. Pero e gran mayoria di esnan ku ta miembro di iglesia no ta sinti falta di e spiritu misionero aki. Nos ta sinti falta di e amor ku mester tin den nos pa e almanan rondó di nos, pa e hendenan ku ta bai ta perdiendo, pa e hendenan ku ta biba separá di Dios, pa e hendenan ku ta biba sin speransa, pa e hendenan ku ta biba leu fe Dios. E amor pa nos por yega serka e almanan aki. Papia ku nan. Presentá nan Hesus. Presentá nan e plan di salbashon. I hasi un yamada riba nan kurason pa nan por entregá nan kurason na Dios. Nos por mira tambe ora ku nos hasi un yamada na iglesia, rumannan, tal dia, tal ora nos ke sali huntu komo iglesia. Ban parti revista Prioridat, ban parti tratadonan, ban parti bukinan misionero. Mi no sa ku bo a nota, pero ami a nota. Un iglesia, por ehèmpel, ku tin shen miembro. Pero e dia ku tin ku sali, lamentablemente hopi bia sabad meinta den servisio regular shen miembro ta asistí. Pero lamentablemente e dia ku nos yama pa nos bini huntu, pa nos por sali bai hasi obra misionera, solamente mitar. òf algu ménos ku mitar dje miembronan ei ku sa t'ei regularmente ta bini pa sali hasi e obra misionero. Esaki ta un indikashon ku ta mustra nos ku realmente nos falta e spiritu misionero. Nos falta e spiritu ku ta motivá nos pa nos por sali i kompartí e Palabra di Dios, e evangelio di salbashon ku esnan ku ta rondó di nos. Den Echonan kapítulo dieseis, versíkulo seis te dies nos ta haña kinan eksperensia ku Pablo pasa den djele. Beibel ta menshoná ku Pablo den un anochi a haña un vishon. Dios a papia kuné kaminda el a mira un personahe bistí manera e masedonionan tabata bisti den e tempu ei. Anto e personahe tabata bisa Pablo den vishon, Bini, bin yuda nos, bini, bin yuda nos! I Pablo a komprondé ku esaki tabata un yamado pa e por a bai Masedonia i ayanan pa e prediká e evangelio di Hesus na e personanan aki. Awe, den mundu aki, nos tambe ta skucha i tende di yamadonan diariamente di hendenan ku ta hasi mes e pregunta, Ki ta pasando? Awor ku ta temporada di e virus di corona, e mundu ta den un crisis. Hendenan ta hasi nan mes preguntanan ku ta meresé un kontesta. I bo sa e realidat, mi kerido ruman? E kontesta pa e preguntanan ku e persona aki ta hasi, no si e kontesta ei. Hendenan ta buska un solushon awe. Hende ta buska un speransa awe. Hende ta buska awe un kaminda pa e por gara, un kaminda sigur. E kaminda sigur ei, e kaminda di speransa ei, nos ta haña solamente serka di Dios. I ta na nos awe pa nos por kompartí e speransa aki ku e personanan rondó di nos. Nan ta manera e personahe di Masedonia ku ta klamando, Ku ta pidiendo bin yuda nan. I ta abo i ami Dios ta depende riba dje awe pa nos por bai i yuda e personanan aki dor di kompartí e mensahe di speransa ku nan ku nos ta haña den Cristo Jesus. Seguidamente ora ku nos sigui lesa den e di tres kapítulo aki, e ta papia ku nos tambe Di un klase di persona ku ta buska pa komplasé nan mes. Imaginá nos. Tur esaki nos ta haña awe den e pueblo di Dios. Hende ku ta buska pa komplasé nan mes. En bes di buska pa e obra di Dios bai dilanti, nan ta buska pa komplasé nan mes. Kiko esaki ke men? Ta e personanan kaminda ku. Nan ta pensa solamente, Si mi tabata den e posishon aki, kosnan lo tabata diferente. Si ta mi tabata kisas den tal posishon, ami tabata ya enkargá ku tal liderazgo, anto kosnan lo a kana kompletamente diferente for di ora manera ku nan ta kana awor aki. I ta komo si fuera ku Pasobra nan no ta den sierto posishon, ta p'esei kosnan ta wantá, pensando ku ta nan ta e piesa prinsipal den e obra aki. No, mi kerido rumannan. E piesa prinsipal den e obra aki ta Dios. Dios a kuminsá su obra, Dios ta guiando su obra i Dios lo terminá su obra. Pero e Señor a duna nos e privilegio pa abo i ami por ta instrumentonan útil den Su man. E ke usa ami i abo. Privilegio ta di nos awe pa forma parti di e obra di predikashon di evangelio aki pasobra Dios por a usa Su angelnan tambe. I laga e tarea ei solamente na nan enkargo pa prediká evangelio. Pero e Señor a skohe pa duna nos e privilegio pa nos Por yud'el kompartí ku nos semehantenan, nos próhimonan, loke Dios hasi pa nos i loke Dios ta dispuesto pa hasi pa nan tambe. Ta strañá mi ku tin hende ta pensa awe, pasobra ku nan no ta den sierto posishon, ta p'esei obra no ta funshoná. Anto e personanan aki apesar ku Dios a bendishoná nan ku donnan, ku talentonan, nan ta sintá man krusá den e bankinan di iglesia. Bo pidi nan hasi algu, nan no ta kla pa yuda, nan no ta kla pa aportá, nan no ta kla pa hasi nada. Nan ta wardando e momento ku ora ku nan haña un chèns, nan pone nan den sierto posishonnan, awor mi ta bai demostrá kiko mi tin aden. Awor mi ta bai mustra nan kon tin ku hasi kos. Pero mi ke bisa bo ku Dios no yama ningun di nos pa tuma e aktitut aki. Esnan ku ta tuma e aktitut aki, mi ke bisa bo un aktitut robes. Dios no a yama nos pa bin broma. Dios no a yama nos pa bin show. Pero Dios ta hasi un yamada pa nos por traha huntu. Pa nos por uni nos forsanan. Pa e don i talentonan ku Dios a bendishoná nos kuné, pa nos por hasi uso di nan. Unu apoyando e otro, unu fortifikando otro. E loke ta mi don mi ta us'el pa fortifiká e obra djaki bandanan. Esun a haña un otro don e ta us'el pa fortifiká e obra djaya bandanan. E manera Efesionan kuater ta bisa nos, pa dje manera aki e iglesia por krese, iglesia por sali padilanti. Asina ta mi kerido amigunan, esaki tambe ta un di e kondishonnan ku ta prevalesé meimei di e pueblo di Dios. E promé tabata, nos a menshoná, e falta di spiritu misionero. E di dos aki ta papia ku nos di e personanan ku ta buska simplemente pa komplasé nan mes. Huntu ku esaki tambe, un di e kosnan ku ta reina meimei di e pueblo di Dios awe ta, un di e kondishonnan otro ku ta reina meimei di e pueblo di Dios ta e disernimentu spiritual, nos disernimentu spiritual a wòrdu tapá, kubrí òf nos por bisa tambe a wòrdu nublá tambe. Mi ta lesa for di un sita for di e buki mes di tres kapítulo ta bisa, Mi ta yena di tristesa ora ku mi pensa den nos kondishon komo pueblo. Ellen White ta komentá akinan. E Señor no a no a sera e shelu pa nos, pero ta nos propio kondukta di permanesé den apostasia a separá nos di Dios. E orguyo, kudishi, amor pa e mundu den kua nos ta biba, amor, e kurason sin temor, Na un ratu, e amor na mundu den kua nos ta biba i e kurason sin temor pa espulsá òf pa kondená e kosnan ku ta pasa den mundu aki. Pikánan kometé ku doló, ku presunshon ta manifestá entre nos. Sinembargo, e opinion general ta ku iglesia ta kresiendo. Iglesia ta floresiendo manera un flor i ku ta eksistí un pas i un prosperidat spiritual den diferente ámbitonan. Iglesia a stòp di sigui tras di Kristu, su Lider, i ta birando firmemente pa bai bèk den direkshon di Egipto. Sinembargo, tin algun ku ta alarmá i sorprendé pa e falta di e poder spiritual ku ta reina den iglesia awe. Duda i asta Falta pa kere den e testimonionan di Spiritu di Dios ta afectando nos iglesia den diferente ramo. Y mi ke bisa bo ke ta bisa den cita tambe cu Satanas ke pa e cosnan aki tuma luga tambe. E cosnan aki ta tuma luga awe meimei di e pueblo di Dios. E manera nos a kabi lesa aki ta loke Satanas ke tambe. Dikon? Pasobra e sabi ku ora ku e pueblo di Dios spiritualmente no ta fuerte, e pueblo di Dios no por risistiele. Pero mas bien, na lugá di nos vensele, mas bien e lo vense nos e ora ei. I no solamente esaki, pero tin un sita mas ku mi a lesa ku ta yama mi atenshon. E ta bisa, Lus, lus presioso ta bria riba e pueblo di Dios. Pero e lus aki lo no salb'é a ménos ku e a ménos ku e bai di akuerdo pa wòrdu salbá dor di e lus aki, biba plenamente na altura di e lus, i transmití na e otronan, i transmití e lus aki na otronan ku awe ta den skuridat. Mi kerido rumannan, Dios a permití ku su lus a resplandesé riba nos. Dios a duna nos komo pueblo lus ku sufisiente, mas ku sufisiente. Nos konosé e plan di salbashon. Nos konosé e siñansanan ku Hesus a laga den Palabra, den e Beibel pa nos. Ta na nos awe pa biba na altura di e siñansanan aki. Ta na nos awe pa biba na altura di e lus ku Hesus a duna nos aki, Dios a revelá na nos. Pero ta na nos tambe pa kompartí e lus aki ku esnan ku ta biba den skuridat awe. Ku Dios yuda nos pa nos por lanta for di e estado spiritual débil den kua nos ta aki. Ku Dios yuda nos pa nos por kada dia, kada un di nos personalmente por buska pa nos por tin komunion ku Dios. Buska pa nos por krese. Buska pa nos por wòrdu yená di Spiritu Santu di Dios. Di manera ku e estado ku ta wòrdu menshoná aki lo no ta e estado ku nos ta permanesé den dje, pero pa e grasia di Dios nos por pasa over di e estado aki i nos por yega na e altura ku Dios ke mira nos yega i ku Señor por usa nos komo instrumentnan poderoso pa kumpli ku e mandato ku el a duna nos pa kumpli kuné. Den e buki di Revelashon kapítulo tres, e apòstel Huan ta menshoná ku kaminda ku Dios ta hasi un yamada, den kapítulo tres versíkulonan dieseis adelante, pa nos por kumpra oro rafiná dor di kandela, pero no solamente kumpra oro rafiná dor di kandela, pero e ta menshoná algu importante mas, e ta menshoná pa nos por kumpra ungüento Pa nos por hunta nos wowonan kuné. Dikon? Pa nos wowonan por habri. Pa nos wowonan por mira mas mihó. Nos wowonan por mira mas kla. E unguento aki bo no ta ñe kumpra na botika. E unguento aki ku e Palabra di Dios ta menshoná, nos no ta ñele kump bai busk'é serka dòkter òf bai den supermarkt kumpr'é. Pero e unguento aki ta algu spiritual e ta. Ta un remedi spiritual ku Beibel ta papia ku nos di djele. E iglesianan mester tin wowonan ungí ku e unguento selestial pa nan por mira e hopi oportunidatnan ku ta parese tur kaminda ku Dios manda nan pa nan por bai i sirbi. Awe hopi bia nos ta warda un oportunidat presentá pa mi bisa nos, Señor, si bo hasi tal kos, pa bo pone ta mi den tal situashon, si bo hasi e e e kosnan lo di mi, pone nan den tal manera, e ora ei mi ta sinti mi ku ta abo ta papia ku mi, e ora ei mi ta bai bai prediká evangelio. I aña ta pasa bai nos ta sperando pa esaki tuma lugá, pero rumannan no ta tuma lugá. Dikon? Pasobra Dios no ta warda pa e kosnan tuma lugá manera nos ke pa nan tuma lugá. Pero Señor ke pa e kosnan tuma lugá manera E ta haña ta bon pa e kosnan tuma lugá. Señor ke pa simplemente nos por pone nos mes den su man. Señor ke pa nos simplemente pone nos mes komo instrument útil den su man. I laga E usa nos. Laga E move nos. Laga E ta esun ku ta pone palabranan den nos boka pa nos papia. Bisa loke tin ku bisa. I ora tin ku keda ketu tambe, keda ketu tambe. Dios ke pa nos por komprondé awe ku e tarea, e trabou aki. ta un trabou ku ta dependé di djele i no ta dependé di nos propio pensamentu i no ta dependé asina tantu di nos propio sabiduria. Pero un trabou kaminda ami i abo kada dia di nobo duna entregá nos mes a Dios. I tur mainta pidi Dios, Señor, usa nos manera bo haña mehor pa usa mi durante e dia awe. I lo bo nota, lo bo mira kon Dios lo bai usa bo, kon Dios lo habri porta bo dilanti, kon Dios lo pone hende na bo kaminda pa bo por kompartí ku nan, duna nan un palabra di ánimo, duna nan un palabra pa fortifiká nan, duna nan un palabra pa yena nan kurason ku speransa. Huntu ku tur esakinan, tin algu ku ta un gran nesesidat pa nos awe tambe, e kapítulo aki ta menshoná. Ta un gran nesesidat ku ta biba meimei di e pueblo di Dios. Esaki ta un nesesidat pa tin un revivamentu i un reforma. Ora mi papia di revivamentu i un reforma, òf ora nos papia di revivamentu i reforma di akuerdo ku e konteksto di e buki Servisio Kristian, nos no ta papia kinanan di algu general. Nos ta papia kinan di algu korporativa di henter iglesia, pero mas bien e ta hasi un yamada personal na kada un di nos. Pa nos kada unu personal por buska tur dia un revivamentu, un reforma personalmente. Mi ta lesa akinan algun di e parafnan ku for di e buki di Kamin di Servisio Kristian e ta menshoná, E kristiannan mester prepará. E kristiannan mester ta prepará pa loke lo bai pasa pronto riba e mundu aki komo un sorpresa. Nan mester ta studiando diligentemente e Palabra di Dios, esforsando pa konformá nan bida ku e siñansanan ku sta den e Palabra di Dios. Dios ta pidi un revivamentu i un reforma di kada unu di nos ku ta konsiderá nos mes un kristian. Un un revamentu berdadero di berdadero piedat entre nos ta e nesesidat mas grandi i mas urgente. I buska esaki tur dia mester ta un trabou di kada unu di nos. Tin nesesidat. pa un revivamentu, un reforma awe. Tin un nesesidat pa kada un di nos por tin un esperensia kaminda nos ta wòrdu revivá, pero e kaminda nos ta pasa dor un proseso pa nos wòrdu reformá tambe. I mi ke lesa un otro sita mas ku ta bai papia ku nos i ta splika nos kiko òf ta definí pa nos kiko ta revivamentu. Pero tambe, kiko ta reforma tambe? E ta menshoná, e ta bisa, Mester realisá un revivamentu, un reforma bou di e guiansa di e Spiritu Santu. Revivamentu i reforma ta dos kos, e ta menshoná, diferente. Nan no ta mesun kos. Revivamentu ta nifiká un renovashon di e bida spiritual. Un un resurekshon di e podernan di mente i di kurason. Un resurekshon di e morto spiritual. Esaki ta un revivamentu. Ke kiko ta un revivamentu? Revivamentu simplemente ta un reforma, un reavivamentu spiritual bek atrobe. Mi kerido amigu, no sinti bo konforme ku bo spiritualidat ku bo tin awe. No sinti bo na pas ku e bida spiritual ku bo tin awe. Pero kada dia ku nos anhelo, nos deseo por ta, Señor, duna nos un revivamentu spiritual. Si ayera nos tabata kinanan, Señor, awe nos ke bai un tiki mas ariba. Mañan, Señor, hiba nos un tiki mas ariba. Otro mañan, Señor, hiba nos un tiki mas ariba. Roga, pidi Señor kada dia di nobo, Señor. Duna nos eksperensha nobo ku bo. Duna nos un revivamentu spiritual diariamente, Señor. Tambe ta splika nos di reforma tambe. E ta menshoná, Reforma ta nifiká un reorganisashon, un kambio di idea i teorianan den nos hábito i den nos práktikanan tambe. Reforma no ta trese bon frutanan di hustisia a ménos ke ta vinkulá ku un revivamentu spiritual. Primeramente reforma. Reforma nifiká ku nos tin hasi un reorganisashon di nos bida, reorganisashon di nos prioridatnan, hasi sierto kambionan den nos bida, sierto kosnan ku nos tabata hasi ku en bes di hala nos mas serka di Dios, mas bien tabata un estorbo pa nos por pasa mas tantu tiempo ku Dios. Nos tin ku reorganisá nos mes. Tur e kosnan ei ku por ta stroba nos di pasa mas tempu ku Dios, hala mas serka di Dios òf sirbi Dios mehor, kita nan, pone nan un banda i adoptá otro kosnan ku sí ta yuda nos pa hala mas serka di Dios i Ku nos tin mas tantu tempu pa sirbi Dios e ora ei. Pero interesantemente ta menshoná ku e reforma aki lo no tin, lo no ta efektivo si no ta vinkulá ku un revivamentu spiritual. Ku otro palabra, mi kerido rumannan, e revivamentu i reforma ta bai huntu. Nos mester tin un eksperensia spiritual di nobo kada dia, pero nos mester tin tambe un reforma den nos bida personal tambe. Mi ta bolbe menshoná esaki importante, personal. So hopi nos ta pensa ora nos papia di revivamentu, reforma, mester ta algu general. Ta henter iglesia mester pasa dor e eksperensia aki, tur hende mesora, tur hende mesun kos. Pero e no ta asina, ruman. Esaki ta algu ku personalmente nos tin ku buska. Nos tin ku resa, pidi Señor kada dia di nobo duna nos e eksperensha aki. Tin un gran nesesidat awe di un reforma, un revamentu den e pueblo di Dios, sí. Tin un gran nesesidat di esaki awe. E kondishon di e iglesia manera e ta aktualmente ta hiba algun na hasi nan mes e pregunta, E iglesia ta representá esun ku a muri, esun ku a duna su bida pa nos? E iglesia manera e ta aki awe, e ta representá Hesus den e mundu? E ta representá esun ku a entregá su bida i a muri pa humanidat awe? Hasi bo mes e pregunta aki. Meditá riba djele. I ora bo ta hasi bo mes e pregunta, no wak, no hasi bo mes e pregunta pensando riba ken, ken, esaki, esaya, no. Pero hasi bo mes e pregunta personalmente. Ami personal, mi ta representando esun ku a entregá su bida pa mi awe? Si no ta asina, esei ta un indikashon, mi rumannan, ku nos tin nesesidat realmente di un reforma i un revivamentu tambe. Tempu ta koriendo duru. E ta bai laga nos. Mi ta bai menshoná un otro kondishon ku ta biba meimei di nos awe tambe. E kondishon aki ta ku esnan ku ta karga e bandera, LY ta menshoná den e kapítulo aki, nan ta kansando. Esnan ku ta kargando e bandera awe ta kansando. Bo ta puntra mes, pero dikon nan ta kansa? Ah, mi kerido amigunan, e kontesta simpel. Pasobra apesar ku e iglesia tin hopi soldadonan den djele, Pero solamente ta un par di nan ta esnan ku ta traha. Mayoria no ta trahando, mayoria no ta apoyando. I asta den e mayoria ei ku no ta traha, no ta apoyá, tin tambe algun ku ta strobando tambe. Ora esnan ku ke traha ke sali bai dilanti, nan ta stroba nan, nan ke trata di desanimá nan. Nan ta kritiká nan. Lamentablemente e kondishon aki tambe ta reina awe den nos iglesia. Debí ku algun debí ku algun no ta lanta e karganan ku nan por a lanta òf karga, o no ta hasi obra ku nan por a realisá, e tarea ta bira demasiado grandi pa e tikinan ku sí ta hasiel. Nan ta mira tantu kos ku mester wòrdu hasi ku e karga aki ta pasa nan forsanan i nan ta kansa di manera lihé. I ora ku nan kansa ki ta pasa? Ta yega un kaminda ku nan no por sigui traha mas i nan ta pone e karganan abou. Pero si nos tur tabata yuda, si nos tur ta yuda karga, nos tur ta duna un man, nos tur ta apoyá, nos tur ta sostené, anto e ora ei e kondishon aki no por ta meimei di e pueblo di Dios, señor Rei. Dikon? Pasobra niun hende por bisa e karga ta demasiado pisá pa mi. Si nos tur ta pone skouder bou dje karga, nos tur ta hasi nos parti, nos tur ta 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 yuda karga e peso, anto e peso ta wòrdu repartí di forma igual riba tur ku ta yudando. I niun no ta kansa, niun no ta burnout i niun finalmente ta benta e karga bou. Pe lastimamente e kondishon aki ta reina meimei di nos. Pero ta un kondishon ku nos tin ku pidi Señor yuda nos pa nos por bira e kurso den kua iglesia ta bai awe. Pa nos kada unu por pone nos mes komo soldatnan yamá pa Cristo Jesus. Pa hasi nos parti. Pa nos pa yuda karga e peso, e karga ku tin ku wòrdu kargá, no pa broma, no pa bisa ami ta karga mas ku abo, no, pero pa nos unu yuda e otro i finalmente pa nos por yega na e meta final ku ta e Kanaán selestial. Asina ta, mi kerido rumannan, laga nos ban apoyá den e kousa di Dios. Laga nos tur duna di nos parti. E donnan, e talentonan ku Dios a duna nos, ta pa nos no sinta ku nan, pero pa nos por obra ku nan, pa nos por hasi uso di nan. I di e manera aki nos por yuda ku e Reino di Dios riba e mundu aki por sigui krese i por sigui espandé su mes. Kada un di nos. Tin un sita ta menshoná ku kada un di nos ta nanse komo misionero den e Reino di Dios. Kada un di nos komo misionero ta spera di nos pa nos por kumpli ku e mandato ku nos Señor a duna nos. Den Mateo 28 versíkulo 19 i versíkulo 20, Hesus papiando akinan ta bisa nos lo siguiente, mi ta les'el for di Beibel Santu, e ta bisa, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amen. Mi rumannan, Hesus a duna nos un mandato, i e mandato ta pa nos bai i kumpli ku loke el a pidi nos kada unu pa kumpli kuné. Tin personanan awe ta bisa ku no, mi ta duna sufisiente ofrenda, mi ta duna sufisiente diesmo na iglesia i esei ta sufisiente. Esei ta yega pa nos kontratá obreronan bíbliko, e ta yega pa kontratá mas pastor, mas predikador, mas hende pa traha. I nan ta sinta trankil i sinta mes satisfecho ku simplemente nan ta kontribuí finansieramente ku obra. Ta bon ku nos ta kontribuí pa e obra di Dios por sigui avansá, por sigui bai dilanti. Pero simplemente kontribuyendo finansieramente no ta basta. Nos tin ku kontribuí apoyando, hasiendo loke ku nos por hasi. Si nos por yuda ku algu, ta dispuesto pa yuda. Sa ku man apoyá. Yuda karga ku e peso ku tin ku wòrdu kargá. Yuda aportá den e predikashon di evangelio. Kompartiendo un revista, kompartiendo un buki, kompartiendo un tratado. Pa dje manera aki e obra di Dios por sigui avansá kada dia di nobo bai padilanti. Mi rumannan, e kondishonnan aki realmente ta reina den iglesia awe. Kisas no tur den un sol iglesia, pero den tur iglesia nos por mira algun di e kondishonnan aki. No tin un iglesia ku por bisa, Den nos iglesia No tin niun di e kondishonnan aki ku e kapítulo tres aki ta papia nos di djele. Den tur iglesia nos por mira un, dos òf mas di e kondishonnan aki. Pero no laga nos keda satisfecho ku e kondishonnan aki. Pero pa e grasia di Dios, Laga nos ban traha pa nos por cambia e condicion di nos iglesia. Lucas capítulo 11. Mi ta termina cu e versiculo aki, Lucas capítulo 11. Versiculo 11 te cu versiculo 13. Mi ta lesa atrobe for di Bijbel Santo, Lucas 11, versiculo 11 te cu 13 ta bisa, Suponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? Hesus a puntra. I dje Hesus ta menshoná den versíkulo diestres, e ta bisa lo siguiente, Si boso anto siendo malbado sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku pidiele. Mi rumannan, pa nos por logra di bira e kondishon di nos iglesia awe, nos tin mester di e poder di Spiritu Santu pa yuda nos. Kuminsando pa obra den kada un di nos personalmente, transformando nos, kapasitando nos. I pa dje manera aki e por usa nos pa ora i gloria di Dios su santu nòmber. Awenochi rumannan, no laga nos keda konforme ku e kondishon den kua nos ta spiritualmente papiando. No laga nos keda konforme den e kondishon ku nos iglesia ta. De paso, nos iglesia ta un refleho di su miembronan. Si e miembronan ta spiritualmente bon konektá ku Hesus, e ta wòrdu reflehá den iglesia. Pero si e miembronan spiritualmente ta débil, nan ta swak, tambe ta wòrdu reflehá den iglesia. Pero ku Dios bira nos awe, ku den nos orashonnan nos por roga i pidi Señor duna nos e su Spiritu Santu. P'e por obra den nos, p'e por guia nos i k'e por yuda nos pa nos por yega di ta e hòmber, e muhé ku nos Tata Selestial ke pa nos por ta. Pa nos por yega na nivel spiritual ku Señor ke mira nos i di manera ku nos por wòrdu usá dor di djele pa alkansá alturanan nobo, prediká evangelio. Pa muy pronto nos por topa ku nos Señor Hesus den gloria ora ke bini pa bin buska nos i introdusí nos den e Kanaan selestial. Dios bendishoná bo i mi ta spera ku e parti nos por a resumí i kompartí aki por tabata di gran bendishon pa bo. Amen. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida.